Helo na a chroeso cynnes iawn I chi I Ffermio. Yr wythnos hon dwi ar ffarm ym Pontantwn, Sir Gar. Ar adeg lle mae ffermwyr yn gadel y diwydiant llaeth ar y raddfa uchaf erioed. Dros gyfnod o flwyddyn hyd at Ebrill 2024, fe wnaeth 8 fferm laeth bob wythnos yn y deyrnas gyfunol adel y diwydiant. Mae Gelligatrog yn gartref I fuches adnabyddus gatrog, gwertheg pedigree Holstein. Elwyn Thomas ydy'r trydydd genedlaeth o'i deulu I Ffermio yma, ac mae ei a'i wraig Cheryl wedi bod yn redeg y busnes ers y flwyddyn 2000. Ond o ganlyniad I nifer o resymau gwahanol fel fwy o reolau dŵr yn dod I rym erbyn y gaeaf, yr ansicrwydd ynglŷn â manylder y cynllun ffermio cynaliadwy a phryder ynglŷn â diciau yn bwrw'r fferm, mae'r teulu wedi penderfynu rhoi'r gorau I odro fan hyn yn Gelligatrog unwaith ac am byth. Nath father yma gyda'i dad yn 1930. Wedyn ni, wel, dim ond ffarmo ni moyn neud, really, ers bod fi'n gallu cerdded. Gadel ysgol yn 1979, father yn gweld bod diddordeb pedigrees da fi, o'n i jyst yn enjoyo'r ochr na. Dechrau yn hunain wedyn ni prynu'r drisiedi cynta o'r hen hardilais yn Llanwrda. Mynd mlaen o fyny hynny dros y blynydde. Ni wedi bod yn enjoyo ar eid o shows, enjoyo compito. Rhan fwy o'r amser yn dod mas o ring ar diwedd y ring, ond blynydde diwetha wedi bod eitha llwyddiannus. Lle'r blwyddyn orau ni wedi gael oedd nôl yn 2017, 2018. Beth oedd yr eich abwyd, Cheryl, yn 2017? So nillon ni da jingles yn y Welsh Dairy Show wedyn de, y Supreme Champion. A Full House de, tens da'r judges I gyd. Fi'n cofio hwnna'n iawn, y pawb yn dawel y amgylch y cylch. Wel, tro gynta I ni ennill yn y fe, so oedd e'n meddwl siw gwmynt I ni a boi'n homebred hefyd. Dangos bod y blynyddau o fridio wedi talu ffordd? O, yn bendant. Mae blynyddau o waith caled wedi mynd mewn a dewis y cow families yn y fe. Elwyn oedd ar ochr na pethau a mae wedi bod yn part mowr o bywyd ni yn y fe. Wrth ffermio, mae'n rhaid gwneud penderfyniadau anodd ar y degau. Nid yn unig I sicrhau bod y busnes yn ffynnu, ond mwyn cynllunio at y dyfodol. Ni wedi investo dros y blynydde a'n falch bod ni wedi cael blynydde da. Just mae'r amser wedi dod, ni wedi dod I crossroads de, a ni wedi gwneud y penderfyniad. Beth yw'r reswm I chi yn rhoi'r gorau iddi? Da'r jobyn hyn, mae siw gwmyn o rules a regulations, mae rhaid chi wwtio trwy'r amser. So mae hwnna, mae Anwen wedi dewis gyrfa yn y healthcare de, mae'n dechrau swydd mis nesa. Mae'n joio, mae wedi bod yn gret help I ni yn paratoi erbyn y sêl ffantastig. O'n i'n dymuno'r gorau hi yn y gyrfa, mae hi'n cymeryd e. Mae just wedyn, mae eisiau investo yn y slurry system yma, chymod dim arian bach yw yn y fe. Mae nhw'n dod mewn ar NVZs yma. Very sorry, mae fe'n jobs I ddim yn mynd I weithio o gwbl. Mae rhaid ni ffarmo yn ôl yr calendar den, y fe, a chymod wwtio'r dates yma, wel, y tywydd sy'n determine pryd ni'n gallu mynd mas ar syri a wneud gwahanol jobs ar y ceien, y fe, dim yn ôl y dyddiad ar y calendar. Os, mae mannau da ni wella fel ffermwyr, ond mae rhaid ni gael ochr draw o common sense yn dod mewn i'r peth wedyn ni. I fod yn ffarmwr, mae rhaid chi fod mor gryf lan man hyn erbyn heddi. Mae rhaid I rhywbeth i'n altro, achos mae rhaid cael bwyd. Mae'r population yn cynyddu, mae rhaid cael bwyd, a cynnyrchu bwyd lleol, cadw fe'n lleol, hwnna yw'r ateb. A mae rhaid i'r cynulliad mae rhaid nhw ddino lan. Chymod, sy'n nhw'n gweld y bigger picture? Oedd eisiau'n rhyddhad enfawr pam gethoch chi'r prawf TB clir hefyd bod chi'n gallu gwerthu? Do, oedd hwnnw'n dod lan yr annual test yn lan yn dechrau mis Awst hwnna. So oedd hwnnw wedyn ni'n helpu yn cyfrannu at yr decision wedyn ni I fy mlaen ar sêl. Ond wrth gwrs, mae Llywodraeth Cymru yn dweud bod rhaid gwneud newidiadau o fewn y diwydiant. Gyda'r holl waith paratoi, sut mae Anwen y ferch yn teimlo bod ei rhieni yn ymdopi?
Mae lot o paratoi wedi bod yn yr wythnosau diwetha. I fod yn hollol onest, sa'n credu bod dim un o'n i wedi cael lot o amser i prosesu lot o emosiynau. Fi newydd graddio leni a yn dechrau gyrfa fi, so lot o newid, ond chymryd dyw newid ddim wastad yn rhywbeth wael, yw e? Ti ddim yn Ffermio? Na, chymryd fi'n credu fi wastad wedi cael diddordeb yn y diwydiant. Fi'n joio mynd i arddangos gwertheg, ond ar diwedd dydd mae fe'n ffordd o fywyd, dim swydd yw e. Mae rai bod ffarmwriaeth yn rhywbeth chi'n rhoi 110% yndo, felly lot o waith. Mam a dad, maen nhw'n ddoi o'r gweithwyr fwyaf caled, fi erioed wedi cwrdd a maen nhw wedi dysgu lot i fi a nawr mae'n amser iddyn nhw ymlacio a mae mwy i fywyd na just hwnna da. So just joio bach a gobeithio they can finally relax a falle mynd ar gwyliau falle, gobeithio ar ei gilydd. Mae'r diwrnod mawr yn agosau nawr. Chi wedi bod wrthi fel lladd nadrodd mae'n siŵr. Tipyn o waith wedi bod yn arwain at y sêl? Oes, ond mae digon o helpers wedi bod yn ei team effort wedi bod yn ffantastig. Edrych mlaen i'r diwrnod, o di mae'n mynd i fod mixed emotions, ond ni wedi gwneud y penderfyniad. Byddwn ni still yn byw ar y ffarm. Fi'n credu bydde symud mas o Gelligatrog yn credu bach fwy anodd na gwerthu'r gwertheg. Elwyn a Cheryl Gelligatrog ydych chi, a dyna pwy fyddwch chi hefyd, mae'n siŵr, am byth, dde fe? Mae'r werthiant heddi yn dynodi diwedd cyfnod. Mae Elwyn a Cheryl yn ffarwelio a goes o weithio'n galed. A phob buwch bydd yn camu mewn i'r cylch yn cynrychioli blynyddoedd o ofal a chariad. A nifer diri o fyrion cynnar a nosweithiau hwyr. 280 o wartheg bydd yn mynd o dan y morthwyl y marchnad Caerfyrddin heddi. Mae Elwyn hefyd yn arwerthwr yma yn y mart ac yn gweithio i gwmni Nocleiton. Sio deimlad yw ei weld oes o weithio'n galed a bridio o dan yr un to fan hyn nawr, y Mart Cyfyrddin? Mae'r ddoi o nid yn gilydd wedi gwneud y penderfyniad yna fe. So, odi mae'n emotional, ond mae'n hapus, mae'n diwrnod hapus a chlysur. Fi'n credu bod ni'n gwneud tra bod ni'n gallu gwneud a dim gorfod gwneud. Beth yw'r drefn fan hyn heddi? Pwy sy'n mynd i fod yn y cylch? Pwy sy'n mynd i fod yn y bocs? Wel, mae Elwyn yn y bocs mae erfa bod, so fi'n gwybod ein mynd i stico fyna iddi de. Ond mae'n siŵr o fod yn anodd i ti beidio cydio'n y mwrthol a gwerthu sy'n hunan? Sa'n gweld ti ni stoc yn unen, dwi'n yr un peth i werthu rhyw ffordd a chi jyst yn teimlo mae fwy fair i bobl tu fast bod taw independent auctioneers i wrthi. A Cheryl, lle ti'n mynd i fod? Yn y ring i fi mynd i fod ie. Beth yw'r ffefryn fan hyn heddi? Pa un byddwch chi yn gweld eisiau mwyaf? Wel, fel maen nhw wedi troi mas fan hyn heddi, mae sawl un i gyd yna fe, ond mae Lola yn edrych yn dda dros ben, ond mae'n job, achos ni'n cydweithio da nhw, da gyd o'n nhw yna fe. Mae lot o'r hen dda wedi mas yn edrych yn dda yn bles nhw. Although maen nhw'n 5-6 lloi, maen nhw'n edrych yn dda. Maen nhw'n edrych yn ifenc yna'r teip o'n i'n mynd am ychydig wedyn. Wel, dymuniadau gorau chi heddi. Croesi bysedd a gobeithio gych chi sêl ma. Mae'r gwartheg yn edrych yn anhygoel. Fawr mwyaf i gyd wedi gweld yn y mart yma oedd yma wedi agor siwt. Canodd yma, o bob man. Ni wedi prynu 2 lo, safon yn uchel, credit i'r teulu. Ydy, a'r tred yn gyson iawn yn arddangos cysondeb safon y bridio dros nifer fawr o flynyddoedd. Bod hi'n drist felly bod na fuches arall yn gadel llyfrau'r gymdeithas heddi. Sa'n credu bod y sêl wedi bod fel hyn yn gyfyrddin. Y sawl blwyddyn na beth sy'n neis yw jyst i gweld bobl lleol yn gwerthfawrogi y stoc, a gwerthfawrogi'r ymdrech. Mae Elwyn and Cheryl i roi mewn i'r da. A fi'n credu, y gymuned fyd, maen nhw'n ei lot i helpu bach o pawb yn popeth, so maen nhw'n cael y donod nhw'n heiddi heddi, fi'n credu. Wel, am ddiwrnod, 7 awr o werthu, dwi'n meddwl, efe? 7 awr o werthu. Ni wedi wenu ti a'n rawd i 5 nawr, so ydy. Diwrnod hir, Meinir. Diwrnod hir. Ond diwrnod llwyddiannus iawn. A werth wneud y 7 awr anner o werthu. A war y teg i Elwyn, Cheryl a Anwen, safon, milltiol o dda. I lle mae'r gwartheg yn bennaf wedi mynd? Cystadleuaeth
mawr yn lleol i gael am y gwertheg yma o'r safon. Ond mae lot wedi mynd bant hefyd. Un o ddoi wyneb wedi dod o bellter. Mae llwyth wedi mynd i Lancashire. Mae llwyth wedi mynd lawr i Devon. Lot wedi mynd i Cheshire a Shropshire. Ond mae lot wedi aros yn yfed sydd yn neis ac yn Gymru. Friesian anhygoel wedi bod trwy gydol y dydd. Beth oedd y cyfartaledd? Friesian anhygoel. Mae'r gwertheg i gyd. Lloi bach lan i'r gwertheg, lan i'r 7,800 lloi wedi gwerthu nôl ar gyfartaledd o 2,200. Sydd yn anhygoel all through. Mae'r gwertheg gorau wedi mynd lan i 4,700. Mae'r trisiedi llath wedi average o dros 3,000. So mae hwnna'n gweud y safon o dan i mae heddi. Mae lloi wedi cyrraedd lan i 2,000 o bunnau. Un cafers lan i 3,600. Llong greadau teulu Gelligatrog am sel a hanner. Mae wedi mynd yn very good. Fwy na very good, well na very good. A Cheryl, sa'n gwybod fel wyt ti dal at y drad. Ti wedi aros yn y cylchne o hanner awr wedi 10 y gloch tan beth yw fi nawr, hanner awr wedi 5? Mae'r diwrnod wedi hedfan a just i weld nhw'n dod mewn yn llawn llath yna fe, o'n i just moyn bod na yna fe i weld achos un cyfle oedd a o'n i ddim moyn edrych nôl a meddwl, treni sy'n ni wedi gwneud na yna fe, o'n i moyn bod na i weld nhw gyd yn mynd trwyddo. Ti wedi bod gyda nhw o'r cychwyn cyntaf am gwerthu nhw i geni i'r eiliad nhw'n gadel Gelligatrog. Anwen, mae'n diwedd cyfnod? Diwrnod llwyddiannus, fi'n credu. Siwr bydde ti'n crisialu'r wythnos yn arwain at yr werthiant a heddi? Just arbennig, fel wedwn ni ers y dechrau fe, you go big or go home, chi'n neud e'n iawn neu so chi'n neud e'n gwbl. A nawr, bore fori, lai-in i fod? Tyma bach, Dodwn ni'r challenge nesaf ymlaen. y bendant. Pob lwc i chi, beth bynnag fydd y benod newydd, dwi'n siŵr na ddi'n llwyddiannus iawn i chi. Diolch yn fawr. Thank you.